Kentel punika panyikian sahananing sekte sane wenten ring Bali. Raris ngawit punika sekte makasami nenten malih mapisah sakémaon sampun masikian malarapan antuk kentel gumi. Kentel niasa pasikian, gumi pinaka wewidangan rauhing daging wewidangan Bali punika. Panca Semaya Kentel Gumi. Lima janji kami adalah, satu, memegang teguh, memegang teguh, dan melaksanakan. Pura yang terletak di Desa Tusan, Banjarangkan, Klungkung, Bali ini sebagai salah satu triguna pura atau kahyangan tiga Bali. Konon dulu diawali tancapan sebuah tongkat dari Empu Kuturan sebagai pacek atau pasak, menjadikan suatu tempat menjadi pancer jagat atau dasar bumi, memberi keajegan gumi Bali yang sebelumnya sering digonjang-ganjing oleh kerusuhan di dalam kehidupan masyarakatnya. Dari keadaan yang kembali pulih itulah konon nama Kental Gumi bermula. Kental artinya kental atau padat, memiliki makna akrab, sedangkan gumi berarti bumi, dunia atau tanah. Kental Gumi bermakna terwujudnya persatuan dan kesatuan yang kental dengan suasana keakraban dan kedamaian hidup di bumi, atau memiliki makna simbolik penegakan kembali eksistensi spiritualitas Pulau Bali oleh Empu Kuturan yang luluh lantak sebelum akibat kekuasaan Raja Maya Denawa yang memerintah pada 962 Masehi sampai 975 Masehi. Sejarah kembali tercatat di Pura Kental Gumi sebagai penyejek jagat Bali, di mana bendesa adat se-Kabupaten Klungkung menggebrak dengan ikrar Panca Semaya. Panca Semaya atau lima janji yang dideklarasikan bendesa adat di Pura Penataran Kental Gumi, Banjarangkan, Klungkung pada Minggu 20 Juni 2021. Raris rauh Ida utawi Pakulun Empu Kuturan ka Bali, nureksain, nyelehin kawentenan genah sawewidangan Bali. Nah, silih tunggil ten ring Desa Adat Tusan, Desa Tusan, Kecamatan Banjarangkan, Kabupaten Klungkung. Raris teteken Ida nancep iriki, daweg punika kantun wewidangan genah. Deklarasi digelar untuk mengajekan agama Hindu Dresta Bali serta komitmen bendesa adat se-Klungkung untuk melarang masuknya ajaran sampradaya asing yang dapat berdampak terhadap keberadaan desa adat. Nah, malarapan antuk genah suci sane sampun kaselehin olih Ida, raris iriki kawangun pura. Pura puniki kawastanin Pura Agung Kentel Gumi. Kentel punika panyikian sahananing sekte sane wenten ring Bali, mangda dados tungkil, manados umat Hindu Bali. Raris ngawit punika sekte makasami nenten malih mapisah sakémaon sampun masikian malarapan antuk kentel gumi. Kentel niasa pasikian, gumi pinaka wewidangan rauhing daging wewidangan Bali punika. Raris ngawit punika, sekte-sekte sane wenten ring Bali sampun sida matunggilan manados tunggal umat Hindu. Nah, ngawit punika raris pamargi umat Hindu ring Bali yukti-yukti, paras paro, gilik saguluk, saluwung-luwung sabaya antaka sarpana ya. Sampun macihna makadi mangkin. Nah, né mangkin wénten raris, nggih, sané ngusak-asik kawéntenan iraga ring Bali. Inggih punika silih tunggilné sané kabaos sampradaya non dresta Bali. Wénten Hare Krishna, wénten Sai Baba, utawi sané tiosan yadiastun ya durung nyantenang raga ngusak asik ring kawéntenan raga iriki ring Bali. Nah, mangdane Sampun masikian saking Mursa Penida, Dawan, Klungkung, rauhing Banjarangkan taler kategepin polih. Nggih, saking Sandi Murti, saking Puskor Indonesia, rauhing ring Porkom Taksu Bali utawi sané tiosan, masikian kayun riki. Malih jebos iraga pacang ngamargiang deklarasi nganinin nyagra kateguhan, kategtegan kawéntenan raga ring Bali, yukti-yukti pacang ngamargiang sapunapi ajaran umat Hindu tresta Bali sané sampun macihna adi luhung puniki tur sampun kaloktah ring rauh ring dura negara. Satios ring punika, malih jebos taler pacang kawacakang nganinin panca semaya kentel gumi. Wénten lima janji krama lan warga sané kembasang olih Bendésa sawewidangan Kabupatén Klungkung, mangda yukti-yukti kagamel lan kaparilaksanayang. Nénten manten marupa ucap iriki, sakémaon yukti-yukti pacang kamargiang ring suang-suang wewidangan, taler ring suang-suang désa adat kabenjang pungkur taler sampun siagang titiang marupa piagam sané kalingga tanganin olih petang diri. Kapertama, titiang pinaka Bendésa Madya, Déwa Madya Tirta, kaping kalih Penyarikan Madya, dué I Nengah Suarjana, lur kaupasaksi olih Bendésa Agung Majelis Désa Adat Provinsi Bali, Ida Panglingsir Agung Putra Sukahat, lan Kepala Dinas Pemajuan Masyarakat Adat, I Gusti Agung Ketut Kartika. Nah, nika dumun rauhan titiang majeng ring ida dané makasami, mangdané adi mangkin pacang ngamargiang kramaning sembah, mangda yukti-yukti nguleg, nunas ica, nunas tuntunan majeng ring linggih Ida. Kapilih Pura Agung Kentel Gumi, riantukan pura iriki tegep pisan. Iriki wénten petang palebahan pura. Ika ritatkala ida dané wau ngranjing saking kauh, mayun kangin niki wénten balé masaka. Napi sané roras punika pinaka Pura Balé Agung linggih Ida Betara Brahma, rauhing istrin Ida Déwi Saraswati. Raris iriki ring sisi kalér punika mawasta Pura Mas Pait, linggih Ida Betara Sedana. Ring sisi kelod taler wénten pura, punika Pura Mas Jeti, linggih Ida Betara Sri. Iriki ring ajeng utamaning utama mandala ring ajeng Méru Tumpang 11, linggih Ida Betara, nggih, Sang Hyang Reka Buana. Ida prabawan Ida sané micayang kadedehan, kateduhan majeng ring iraga makasami, ritatkala nemoning sahananing wicara ring kauripan ring jagaté puniki. Nah, mangda iraga degdeg dayuh, punika mawinan sampun siaga pacang ngamargiang kramaning sembah. Menurut Bendésa Madya Majelis Désa Adat MDA Kabupaten Klungkung, Déwa Madé Tirta, deklarasi Panca Semaya Kentel Gumi dilakukan di Pura Kentel Gumi lantaran tempat ini menjadi saksi bisu persoalan yang serupa yang terjadi ribuan tahun yang lalu. Nika mana dagingnya? Di luar. Limbang. Riki, riki. Masa penida mana kita? Gara-gara sampradaya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Siddhirastu Tat Astu Swaha. Pada hari ini, Redité Paing Matal, kami Majelis Désa Adat dan Bendésa Adat se-Kabupaten Klungkung dengan sepenuh jiwa dan raga menyatakan lima janji yang kami sebut Panca Semaya Kentel Gumi kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa dan kepada para leluhur kami. Lima janji kami adalah, satu, satu, memegang teguh, memegang teguh, dan melaksanakan, dan melaksanakan, agama Hindu Dresta Bali, agama Hindu Sebagai jiwa desa adat. Sebagai jiwa desa adat. Dua. Dua. Memegang teguh. Memegang teguh. Adat istiadat. Adat istiadat. Tradisi. Tradisi. Budaya. Budaya. Dan nilai-nilai kearifan lokal Bali. Dan nilai-nilai kearifan lokal Bali. Yang berlandaskan catur dresta. Yang berlandaskan catur dresta. Tiga. Tiga. Menjaga. Menjaga. Dan menjunjung tinggi. Dan menjunjung tinggi. Harkat. Harkat. Martabat. Martabat. Dan kehormatan desa adat. Dan kehormatan desa adat. Empat. Empat. Melarang masuknya. Melarang masuknya. Berbagai ajaran sampradaya asing. Berbagai ajaran sampradaya asing. Yang mempengaruhi. Yang mempengaruhi. Bahkan merusak. Bahkan merusak. Keberadaan desa adat. Keberadaan desa adat. Lima. Lima. Mengingatkan. Mengingatkan. Dan mengajak. Dan mengajak. Krama dan warga desa adat. Krama dan warga desa adat. Yang sedang terpengaruh. Yang sedang terpengaruh. Ajaran sampradaya asing. Ajaran sampradaya asing. Agar. Agar. Kembali ke ajaran Dresta Bali. Kembali ke ajaran Dresta Bali. Sebagai wujud. Sebagai wujud. Dharma utama kepada leluhur. Dharma utama kepada leluhur. Semoga Ida Sang Hyang Widhi Wasa, para leluhur, memberikan kekuatan dan menuntun kami. Om Dewa Suksema Parama Cintya Ya Namah Swaha. Om Sarwa Karya Prasidantam. Om Santi, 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 Om.